Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer e klenge Videoquiz, an zwar e Filmquiz. De Video gesitt der hei. Deen däerf ech Äech net virspillen, soss kréien ech Problemer mat Youtube. Dat ass eng bekannt Zeen aus engem bekannte Film, bekannt, connu, famous. An da maan ech den Text e bësse méi grouss. Sou. Dëse Film heescht Iron Man 1. An dann hutt der hei verschidden Optiounen. Wéini heescht dëse Film? Nee. Wéi heescht dëse Film? Dëse Film heescht Iron Man 1. Fro Nummer 2. Dëse Film koum 2008 eraus. Dat ass d'Verb erauskommen an der Vergaangenheet. An do hu mer hei wéini. Wéini koum dëse Film eraus? Dëse Film koum 2008 eraus. 3, Kann den Iron Man fléien? Voler? Jo, den Iron Man ka fléien. Déi zwéin N falen ewech. Nummer 4, Wat probéiert dee béise Mann ze maachen an der Minutt 0,55, also bei der 55. Sekonn? Dee béise Mann probéiert, telefonéieren. No probéiere kënnt den erweiderten Infinitiv, also ze. Kucke mer mol ob ze dobäi ass. Voilà! Dee béise Mann probéiert ze telefonéieren. Verschidde Verbe verlaangen en ze, certains verbes exigent un ze. 5, Wat mécht den Iron Man mat deem béise Mann? Mat plus Dativ, deem béise Mann, avec le monsieur méchant. Den Iron Man geheit dee béise Mann nananana de Buedem. Jo, hei hu mer op, hie geheit de béise Mann op de Buedem. Dat ass eng Beweegung, also Akkusativ. Net dem Buedem, mee de Buedem. 6, Wat geschitt an der Minutt eent a 14 Sekonne vun dësem Video? Jo, den Iron Man gëtt vun enger Rakéit gëtt, dat ass e Passiv, da brauche mer e Participe passé vum Verb treffen, hie gëtt getraff, touché, touché coulé, hie gëtt vun enger Rakéit getraff. 7, Wat mécht den Iron Man mat dem Panzer an der Minutt Nummer 1 a 37 Sekonnen? Den Iron Man zerstéiert de Panzer. He destroys, il détruit le tank. An dann 8, Ech fannen dëse Film genial, ech fannen dëse Film net gutt, dat ass dann äre Choix, soit vous l'aimez, soit vous ne l'aimez pas. Wéi fënns du dëse Film? Comment tu le trouves? Voilà, hunn ech alles ausgefëllt. Hei hutt der nach eng Kéier déi Zeen do am Hannergrond, dat ass d'Explosioun. Den Iron Man huet de Panzer zerstéiert an hei gesitt der lauter sou kleng Lächer. Do gouf den Iron Man getraff an den Iron Man ass rosen, il est en colère. Ganz interessante Film an ech mengen dat war och dee leschte Film, loosse mer soen dee leschten amerikanesche Film deen ech an de Kino kucke gaange sinn. Dono sinn ech nach e puer mol mat de Klassen an de Kino gaang. Maja da verbessere mer nach. Een, zwee, dräi. Fantastesch! Alles richteg! An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.